مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد، ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام تلقته عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أرجو دانائي سبل ختم الرسل، مولائي کل، جس نے غبار رہ کو بخشا فرود وادیِ سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi apre Salatul Isha. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li aksepte nou mehfil dan so barga. Kouma nou ti pe explike yer apropo muhabbat, lamour pou Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li enn lamour ki parfwa sa lamour la si, sa muhabbat la si pran tes avek sa insan la, avek sa imin la. Kouma nou ti aprann, kot sa sahabi ki ti pe met linz enn fwa e deziem fwa li pena permision pou met sa linz la, sitan li ti ris. Me samem sahabi, letan pe vinn zwenn Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Madinatul Munawwara, sa sahabi la ti apel Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anh. Bann sahabi kouma pe get li, zot rekonet Mus'ab bin Umair parski li ti enn zenn ki zoli, li ti enn zenn ki ena muhabbat Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Zot koumans koze ant zot, zot dir, sa se sahabi ki Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anh, ki ti ris, me samem sa lamour la ki linn fer li degize e ziska linn kasiet so parti prive avek bann feytam. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan bann sahaba dir, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mus'ab bin Umair radiyallahu ta'ala anh ti enn tel sahabi ki linz ki linn mete enn fwa, deziem fwa, li pena drwa met sa. Me samem sa sahabi la inn kit tou so bann kitsoz, ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe vinn ver ou. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o mo bann sahaba, sa lamour pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki parfwa li pran tes avek enn insan, li pran lexame avek enn imin. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam so ummat enn kalite valer ki lezot bann ummat pa finn gagne. Par exanp, nou dir ki ummat de Sulaiman alayhis salam ti mousalman, bann la ti mousalman, nou dir ummat de Mousa alayhis salam, se enn ummat. Nou dir ummat de, par exanp, enn nabi, enn rasoul, nou dir sa so ummat sa. Me parmi tou sa bann ummat ki vini la, meyer ummat, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki ummat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, vedir ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn montre nou boukou bann kalite ki nou ena dan nou atraver sa ummat la. E Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou valer ki ena sa ummat la. Par exanp, sa ummat la, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz sa dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot meyer ummat, zot meyer pep ki bann pep avan, ki fer, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar", ki zot fer lebien e zot anpes lemal. Alor, kouma nou finn kone ki kiksoz li bien, e kouma nou finn kone ki kiksoz li move? Sandout, atraver Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, e pou gagn plis explikasion apropo sa Qur'an la, Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam parmi nou. Me, dan tou sa bann kalite, seki Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid e ahadis mubaraka inn dir, ki bizin ena dan nou, sa bann kalite ki bizin ena dan nou parski nou meyer ummat, alor priorite e priorite, Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid pe montre nou dan enn verse dan soura Mujadila, vedir soura 58, verse 22. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir nou, "La tajidu qawman, la tajidu qawman yu'minu billahi wal yawmil akhir." To pa pou trouv enn pep ki krwar an Allah subhanahu wa ta'ala e ki li krwar lor zour de Yawmul Qiyama, ki fer kamarad avek bann ki opoze avek Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. La, nou konpran enn kiksoz. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, zot pa pou trouv enn pep ki krwar an Allah, vedir enn mousalman ki krwar an Allah avek zour de Yawmul Qiyama, fer kamarad avek bann selwi ki opoze avek Allah subhanahu wa ta'ala e opoze avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, mem si bannla zot paran, oubien bannla zot garson, oubien bannla zot frer, oubien bannla zot lafami, oubien se bannla mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir lafwa dan zot leker, e Allah subhanahu wa ta'ala ed bannla par lespri, par rouh, e Allah subhanahu wa ta'ala li kontign verse la. Alor, letan nou etidie sa verse la, sa pa vedir ki enn mousalman ki li pa zwenn so vwazin ki non mousalman. Sa non. Ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rod dir mousalman isi, vedir twa mousalman, to ena enn Koran, to ena enn meyer model, alor, letan to pe swiv sa, si enn lot non-mizilman pe dir twa, non, sa li pa koumsa, fer li koumsa, alor to pa bizin aksepte li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, o mousalman, zot bann meyer pep zot. O bann mousalman, zot krwar an Allah, zot krwar le zour de Yawmul Qiyama, zour de zizman, alor zot pa pou opoze, vedir bann selwi ki opoze avek Allah, alor zot pa pou fer kamaradri avek bannla. Isi, kamarad, bann mufassir, bann muhaddis, zot dir ki kamarad pa vedir kamarad ki ou'nn zwenn li enn kout, oubien enn kamarad ou'nn zwenn li bonzour, non. Enn kamarad vedir, par exanp, enn personn, mwa, mo pe al akonplir swalat. Mo'nn zwenn enn non-mizilman an semin, li dir mwa, to kone, be namaz seki to pe fer la, be pa ale zordi. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si so kamarad finn dir li sa, oubien so lafami finn dir li sa, oubien so mama finn dir li sa, mem so papa finn dir li sa, mem so frer linn dir li sa, li dir, pran tou sa bann koze la, met li dan enn kwin, to al direksion masjid pou akonplir to swalat to. Vedir, mem si nou mama pe anpes nou pou al namaz, shariat inn donn sa ijazat la, pa ekout li. Respe li, wi, me ena enn limit. Mem si nou fami pe dir nou pa al akonplir enn bon travay, par exanp, nou pe al donn zakat, oubien nou pe al fer hajj, nou fami dir nou pa bizin al fer hajj, nou gagn drwa pa ekout li. Parski enn ayat baze lor sa ayat dan soura Mujadila, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan ou lafami, letan ou frer, letan ou papa, letan ou mama, li pe anpes ou fer enn ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, alor ou met sa bannla dan enn kwin, ou al akonplir ou ibadat bien. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe explik nou enn kiksoz apropo kamaradri. Ki li pe dir? Par exanp, letan li dir ki zot kamarad ki opoze avek Allah subhanahu wa ta'ala, vedir bann non-mizilman. Letan li pe dir ou enn kiksoz, alor ou gagn drwa pa aksepte li. Kifer? Parski Koran pe dir enn lot kiksoz e li, li pou al dir enn lot kiksoz, alor ou met li dan enn kwin. Alor, letan nou etidie sa ayat karima la, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn meyer model, e li finn fer bann prev, bann kiksoz ki pou nou mousalman, li enn gran leson pou nou. Ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer koumsa, dan enn hadis mubaraka, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn fwa li ti pe asize avek bann sahaba, avek so bann konpagnon. Enn janaza inn travers devan bannla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn debout, letan janaza la inn traverse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn asize. Alor, janaza, letan servi an term dan hadis, letan servi lemo janaza, vedir li enn janaza pou enn mousalman, li enn janaza pou enn kafir, li enn janaza pou enn moushrik, pe inport kisannla so janaza, dan hadis mubaraka pou servi janaza. Alor, bann sahaba pe dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be sa janaza la inn traverse, ou'nn debout, letan li'nn fini traverse, ou'nn reasize." Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be eski ou kone kisannla so janaza sa?" Li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ou lennmi so janaza sa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo konn tre bien kisannla so janaza sa. Me pe inport kisannla so janaza pe traverse, touzour mousalman bizin ena respe pou sa janaza la." Alor, li kapav dir seki li anvi, bann non-mizilman kapav dir seki zot anvi, me nou mousalman, Allah finn donn enn lintelizans pou kone ki dan Koran ki ena, shariat ki dir lor la, hadis mubaraka ki dir lor la, alor mousalman li bizin dan sa fason la, ki par exanp pa ekout 10 kalite, vedir li ekout Koran, li ekout sunnat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, parfwa nou pou trouv enn hadis kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki selwi ki'nn trap Koran e ki selwi ki'nn finn trap mo sunna, alor li dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, li dan semin drwa. Koran, nou'nn konpran ki sa liv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann lor Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E bann muhaddis dir sunna isi, swa li hadis mubaraka, swa li bann aksion ki Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam inn fer. Alor, parey koumsa mem, sa lamour la, kouma nou ti pe explike, parfwa li pran lexame avek bann insan. Kouma li pran lexame avek bann insan? Nou retourn dan lavi Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Enn personalite ki gramatin tanto, kot inn ale, mem pou fer hijrat, li ti ansam avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Alor, touletan, li ti avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe ale, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti avek li. Mem pou fer hijrat, pou kit Makka pou al Madina, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mem dan ghar, mem dan lakav, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou trouv enn hadis mubaraka, kot Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam li dir ki dan ghar oubien dan hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti ansam avek li. Me sa muhabbat la, sa lamour la, enn zour finn manifeste, li'nn fer so lexame lor Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Kouma sa lamour la inn fer, inn pran lexame avek Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, ki bann muhaddis mansionn enn hadis mubaraka, zot dir, dan jang Tabouk, dan lager Tabouk, Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ti kote Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu so garson, li ti adverser avek Nabi Karim Muhammadur Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir papa pe lager dan kote Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e garson la pe lager dan adverser Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so lamour inn pran lexame dan sa lager la mem. Kouma? Plizier fwa nou finn tande ki Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu so garson, apre li finn aksepte Islam. Me dan sa moman de lager la, li pa ti ankor aksepte Islam. Letan lager tou inn fini, li dir, "O mo papa, Be kan nou ti dan lager, nou ti pe lager, twa to ti pe lager dan kote Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e mwa mo ti pe lager de kote bann kafir. E dir, o mo papa Aba Bakr, be plizier fwa ki to'nn vinn anba mo lepe, twa. Plizier fwa, to likou inn vinn anba mo lepe. Me mo pa'nn finn separ to latet avek to lekor, dan niyet ki twa to mo papa e mwa mo to garson. Ki mo pa'nn finn separ to latet, parski mo dan niyet ki mwa, twa to mo papa e mwa mo to garson. Me Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu dir, o mo garson, mem ki si twa dan niyet ki to'nn panse ki mwa mo to papa e twa to mo garson, to pa'nn finn sot mo latet, e plizier fwa ki mo latet inn vinn anba to sab, me si twa, enn fwa si to ti vinn anba mo sab, mo ti pou fini separ to latet avek to lekor. Inn dir parski to ti pe fer bann kiksoz seki pa bizin. Parski to ti dan enn group ki kont sa Rasoul e ki kont sa din seki vre la. Alor, mem enn fwa si to ti vinn anba mo lepe, mo ti pou koup to likou mwa. Mo pa ti pou gete si pa to mo garson oubien mwa mo to papa. Mo pa ti pou get tousala. Mo ti pou separ to latet avek to lekor, parski to pe fer goustakh Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou trouve ki plizier bann hadis mubaraka nou pou trouve kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so ishq, so lamour, finn pran enn legzame. Alor, parfwa si arive enn kiksoz pa bon, me selman nou dir li, nou koriz li. Parfwa personn la li konpran, me parfwa li mekontan avek sa. Parfwa li santi li vize avek sa bann parol la, parski li fotif dan sa kiksoz la, la li. Li pe santi li agase. E nou, nou panse ki sa personn ki pe koze la, li pe dir sa direk pou nou. Anverite, li pa pe dir sa direk pou li. Li pe montre ou dan Quran al-Majid e dan hadis mubaraka ki Allah avek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explik ou letan ou fer sa bann kiksoz ki pa bon la. Par exanp, nou gagn dan Soura Al-Baqara, verse 159. Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Allah subhanahu wa ta'ala dir, san dout, bann ki'nn kasiet seki nou finn fer desann dan bann explikasion e dan lagidans, apre ki nou'nn expoz li a bann dimoun dan liv. Vedir, san dout, bann ki Allah subhanahu wa ta'ala, letan li'nn finn donn sa ilm, sa konesans la dan Quran, e bann selwi ki'nn kasiet sa konesans la. Zot finn kasiet sa enn kiksoz pe mal fer, alor mwa mo ti kapav koriz li la mwa. Me selman mo pa'nn koriz li, mo'nn kasiet sa kiksoz la. Oubien Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann explikasion e dan lagidans, vedir hikmat lagidans, apre ki nou finn expoz sa avek bann dimoun. Vedir, Quran, letan li finn desann, li pa'nn finn desann zis pou bann Arab. Ni Quran finn desann zis pou bann Rasoul. Quran pa'nn finn desann zis pou bann abitan de Makka oubien bann abitan de Madina. Me Quran finn desann pou tou insan. Li mousalman osi, li non-mousalman osi. Si mousalman pou swiv sa, li pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e si non-mizilman osi pou swiv sa, li pou gagn hidayat, li pou gagn iman. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi bann explikasion ki mo'nn finn desann dan sa liv la, bann dimoun ki kasiet sa, alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, lor bann la, lor bann selwi ki'nn kasiet sa, Allah dir malediksion Allah subhanahu wa ta'ala lor li, e malediksion de bann ki donn malediksion. Vedir, parfwa, ena bann dimoun, zot pa'nn finn tann de kote version zot. Zot finn tann enn kote, e zot ki zot fer, zot pran sa koze la, zot al maltret sa dimoun ki zot pa'nn finn gagn informasion avek li. Par exanp, A e B finn gagn diskision, nou, nou finn tann zis A, nou pe reponn, nou pe met avek B nou. Sa li koumsa, sa li koumsa. Nou pa'nn finn tann de kote la nou. Allah subhanahu wa ta'ala dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, li dir ki letan enn nouvel inn vinn ver ou, avan ki ou propaz sa nouvel la, avan ki ou fann sa nouvel la, gete eski sa nouvel la li vre oubien sa nouvel la li fos. Vedir ki li'nn rod dir nou, konfirm ou avan bien, eski sa nouvel ki ou pe partaze la, eski li vre oubien li fos. Laplipar letan, plizier fwa inn arive ki nou pa'nn finn tann de kote nou. Nou tann enn sel kote, nou pe donn verdik. Twa to kafir, twa to mousalman, to non-mousalman, twa to fer kouf, twa to isi, twa to laba. Nou pa'nn tann de kote. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, letan enn masla, enn problem ti pe vinn ver li, enn personn ti pe amenn zot problem devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti pe ekout zis enn sel kote, apre li rann verdik. Non. Li ti pe ekout sa de kote la. E par exanp, si enn mousalman oubien enn mounafik finn vini, si mounafik la, li ena rezon, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe donn sa mousalman la rezon, li ti pe donn mounafik la se rezon. Mem sa mounafik la, li non-mousalman, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, si li tann zot version, li trouv ki sa mounafik la ena rezon, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe donn sa mounafik la rezon. Par exanp, nou gagn enn hadis moubaraka, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe explik enn evennman, kot enn mousalman e enn mounafik finn gagn diskision. Kifer zot finn gagn diskision? Mousalman la, mounafik la, inn vinn an premie dan so karo pou pran delo epi pou aroze. Mousalman la, inn vinn apre, deziem. Letan li, li'nn vini, mousalman la inn vini, li, li'nn panse ki mwa, mo mousalman, vedir mwa ki bizin aroz mo karo an premie la. Diskision inn leve ant mousalman e mounafik. Alor, zot inn tom dan enn laranzman, zot dir ki sa koumsa travay la pa pou regle, sa problem la pa pou solv koumsa. Alor nou al get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan inn al get Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa mounafik la, li'nn finn donn so version, sa mousalman la si finn donn so version. Sa mounafik la dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn vinn an premie, alor mwa mo bizin aroz mo karo an premie." Li dir, "Be sa mousalman la, li, li'nn vinn an deziem, li pe rod aroz so karo an premie. Kouma se posib?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non." Li dir, "O mounafik, twa to'nn vinn an premie, vedir twa ki to bizin aroz to karo an premie." Vedir mem ki sa mousalman, li mousalman, me Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, letan ti pe rann enn zizman, li ti pe rann sa zizman la zis. Vedir, mounafik la, li an rezon, li donn li so rezon. Me sa mousalman la, li pa pe kontan li. Li pa pe kontan li. Kifer? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn donn zizman dan sa mounafik la so faver. Li pa pe kontan. Li dir, "Non, mo pa pe," term ki li'nn servi, li dir, "Mo pa pe tro satisfe avek Muhammad e Arabi sallallahu alayhi wa sallam so desizion." Alor nou al get Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Li pa pe tro aksepte, li pa pe tro satisfe zizman ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn done. Li dir, "Alor nou al get Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu." Mousalman la, li finn panse ki Hazrat Umar li dir, Hazrat Umar li sever, vedir li pou pran mousalman la so par. Me letan Yahoudi, li enn pep ki malin, li enn pep ki intelizan. Alor, letan inn ariv kot Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, li sezi lokazion. An premie, li dir, "O Umar, les mo rakont twa avan ki nou vinn kot twa, nou fek sorti kot Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre nou vinn kot twa. La, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala, sa munafik la, li'nn fini sezi Hazrat Umar, dir, "O Umar, be avan ki twa to rann to zizman, vedir nou deza fini gagn enn zizman laba." E dir, "Be eski to'nn sorti kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Sa munafik la dir li, "Wi." Li dir, "Be ki'nn arive?" Li dir, "Be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn rann mwa, inn donn mwa faver." Inn donn sa musalman la, inn dir li, "Twa deziem, to aroz to karo, mwa an premie." Li dir, "Lerla ki'nn arive?" Li dir, "Be sa musalman la, li pe dir ki li pa pe tro satisfe avek zizman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn done." Li demann li enn kout. Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu redemann li enn deziem fwa, "Eski vremem to sort kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Sa munafik la dir li, "Wi." Li dir, "Be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li'nn dir, pou ki li'nn donn rezon?" Sa munafik la dir, "Be mwa." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu demann li enn trwaziem fwa. Li dir, "Eski vremem to'nn finn sort kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Wi." Li dir, "Apre?" Li dir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn mwa rezon ki mwa, inn donn mwa, li dir mwa ki bizin aroz mo karo an premie. Li dir, "Be lerla ki'nn arive?" Li dir, "Be sa musalman la, li pa pe aksepte, e li dir ki li pa pe tro satisfe avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa ki li'nn vinn kot Sayyidina Umar, akoz sa li'nn vinn kot twa." Be sa munafik la, li malin. Letan sa musalman la dir ki mo pa pe tro satisfe avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so zizman, me sa munafik la, li malin, li dir, "O musalman, to pou amenn mwa kot Hazrat Abu Bakr, mo pou ale. To amenn mwa kot Hazrat Umar, mo pou ale. To amenn mwa kot Hazrat Usman, mo pou ale. To pou amenn mwa kot Hazrat Ali, mo pou ale. Pe inport ki sahabi to pou amenn mwa, mo pou ale mwa." Kifer li'nn dir sa? Parski si Rasoul finn donn enn zizman, bann la pa pou kontradir sa zot. Me Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu, li, li dir, li'nn demann li trwa fwa, "Eski vremem to sort kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam?" Li dir, "Wi." Sa musalman la reponn, dir, "Non, mo pa pe tro satisfe avek zizman ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer." Hazrat Umar radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Be enn ti moma, mo fer to zizman pli bien la. Enn ti moma, mo fer to zizman pli bien la." Inn rant dan so lakaz, li'nn pran so sab, li'nn sorti, san dir enn mo, li'nn sot so likou. Li dir, "Sa to zizman. Sa to vre zizman." Parski selwi ki pa aksepte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa so vre zizman la. Lerla ayat Koran desann. Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, enn ayat kouma li'nn desann, ena apel sa enn shan nuzul. Enn kontex ki fer sa ayat la inn desann. Bizin kone, par exanp, nou trap enn ayat dan Koran, nou pe get sa ayat la. Nou bizin kone pou ki kontex ki sa ayat la finn desann, pou ki rezon. Alor sa ayat la desann, dir ki Allah subhanahu wa ta'ala, bann selwi ki pa'nn finn amenn iman lor Allah, e oubien enn personn ki'nn amenn iman lor Allah, me selman finn dezobeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li nepli musalman. Par exanp, nou dir ki lir naat. Lir naat, fer eloz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li bon, li bien bon. Me parfwa, ena bann personn ki pa alim ekrir enn naat. Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Bareli rahmatullah alayh, ekrir enn naat, li absoliman parey kouma ou pe mars lor enn sab. Ou tonm par isi koufr, ou pa tonm par isi koufr. Ou vinn andeor musalman, kifer? Parski ou bizin donn sa Rasoul la so valer kouma bizin, me selman a kondision ou pa bizin exazere. Allah ena so grander, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena so grander, ou pa bizin exazere ladan. Ou pa pou kapav fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn egal avek Allah subhanahu wa ta'ala, koufr. Ou pa pou kapav fer sa vinn egal. Allah, li res Allah dan so plas, e Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li res Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so plas. Sakenn ena so plas. Me parfwa ki arive, sitan nou, nou kontan, nou vinn pa kone ki'nn ariv nou, nou gagn bouzouk dan nou, Vedir nou pou ekrir enn naat la nou. Akoz sa Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi rahmatullah alayhi dir letan ou pe ekrir enn naat si, ou koumadir absoliman ou pe mars dan enn sab ki bien fite. Ou tom adrwat, kouf, ou tom agos, kouf. Vedir ou bizin konn ou limit letan ou pe marse dan sa sab la. Alor, parfwa, nou osi nou lir enn naat. Nou lir enn naat, me selman naat ki nou lir la, vedir nou pe kontradir tou ladan. Par exanp, kouma mo ti explike lot zour la, dan زمیں میلی نہیں ہوتا، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا. Dan sa naat la, ena enn kouple, kot sa shair la dir, ki قاف نہ رکھ, li enn kouple, li dir dan sa kouple la, li dir ki, o mousilman, pa bizin gard lafreyer pou kabar twa. Tou nou tom, nou kone ena azab. Si nou fer mal lor dunya, alor ena azab dan sa kabar la. Li dir pa bizin gard sa frayer la twa. Kifer? Parski to ghulam pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam twa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan lepok, li finn met mousilman an gard ki, o mousilman, si to amenn enn move lavi, ki to pinision dan kabar li pou bien sever. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa la. Me nou, apre nou vini, nou ekrir enn naat nou, nou pe kont seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Kifer? Parski, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, ki par bann dimoun pou per, zot pou fer bon ibadat, zot pou fer ibadat pou Allah, zot pa pou fer bann move kiksoz. Me nou, nou vini, nou dir pa bizin gagn sa traka la twa, parski to ghulam pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam twa. Li pa bon. Kifer? Parski to pe dir dimoun la ki twa pa bizin per twa. Rasoul pe dir, li pe dir bann parol pou fer twa per, me twa to vini dir pa bizin per twa. Me twa ki to ete opre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Koumsa, ena plizier bann kalite naat ki ou trouve parfwa ena kouf si ladan. Me nou pa mem kone nou. Akoz sa ki nou rekomande ki lir naat de Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan, Fazil Barelvi rahmatullah alayhi, ki tou so bann naat, li finn ekrir enn liv ki apel Hadaiq-e-Bakhshish. Ena tou bann naat ki linn ekrir ladan. E li, letan linn ekrir so bann naat, linn baze lor Koran, linn baze lor hadis, vedir li pa pe fer kouf la. Li kone ki linn ekrir. Li kone ki kiksoz linn finn ekrir pou ki mousilman pa tom dan kouf. Me seki shair vini, vedir inn al aprann, linn vini, li pa konn nanye, linn al Lenn, linn fer enn pasaz Lenn, linn gagn sertifika, sipa. Parfwa, nou, nou panse ki gagn sertifika alim la enn kiksoz difisil sa. Dan Lenn, dan Pakistan, par exanp, mo rakont ou enn kiksoz, enn verite, ki ti ena enn prinsipal Darul Uloom. Prinsipal Darul Uloom. Alor, zelev inn fer khidmat li. Vedir, li met enn lanvlop devan prinsipal oubien li donn li enn de trwa betel, li finn fer enn nazrana devan li. Alor, alim la dir li, we, sign so papie alim, donn li. E li finn sign ankor de trwa papie, sertifika la, inn signe, inn donn li blank. Li dir, kan to anvi, to met kikenn so nom, kan to anvi, to fer sa la. Me ki li fer la? Li fer enn zoulm lor Islam. Kifer? Parski li pe pous sa bann dimoun la, ki dimoun la pena lintelizans. Li vini dan enn an, li finn fer kour alim tou, inn ale li. Ki kour li fer koumsa? Ena Morisien, ena pake sertifika lao so valiz lor larmwar. Ou pe konpran sa la? Vedir letan li pe pous sa bann kalite dimoun la, dimoun la li pena ledikasion li. Vedir tou seki li gagn, li pou ramase, li pou vinn explike la, li pou kas mikro la. Me anverite, sa kiksoz ki ti bizin aprann la, li pa'nn aprann. Lenn, Pakistan, sertifika fasil sa. Ki azordi nou trouve samem malad ki ena dan nou. Vedir nou pa ale aprann nou. Nou pou vini, we, be twa to pe koz sa, to sertifika kote twa? Sertifika, enn personn finn poz Ala Hazrat Imam Ahmad Raza Khan Fazil Barelvi rahmatullah alayhi, dir li, eski enn alim, eski enn maulana, li neseser, li zarour, li neseser sa sertifika la? Ala Hazrat reponn, li dir sa sertifika la, li pa inportan. Kiksoz ki inportan, se sa ilm, sa ledikasion la, sa ki inportan. Me azordi, letan nou anvi atak kikenn, ki nou fer? Nou zet labou lor li. Vedir, nou kone nou pa pe kapav reponn li la, nou. Nou kone nou pa pe kapav fer fas avek li la, nou. Wi, tel, li, be sa, li'nn trap tel kikenn. Li, li finn ganja gramatin tanto. Li, li fer sa. Li, li fer lot. Konbien ou'nn tande koumsa? Vedir, zis pou sal so dosie, so frer mousalman. Zis pou sal li, pou so bann popilarite pa monte. Me izzat, pa ou ki donn mwa, pa mwa ki donn ou sa. Sa, li dan kontrol Allah subhanahu wa ta'ala, sa ve. Vedir, ou kapav dir seki ou anvi. Allah, li kone ki vre e ki fos. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou explik sa bann kiksoz la, pou montre insan plis apropo sa ilm ki ena dan Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Alor, parfwa, nou pou trouv enn hadis mubaraka kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir ki kapav mo ummat, letan enn kiksoz mal, kapav mo ummat, li pou fer sa kiksoz mal la. Me pa tou mo ummat ki pou soutenir seki pe fer mal la. Pa tou mo ummat. Kapav enn parti dan mo ummat, me pa an zeneral. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn poz enn kestion avek bann sahaba. Li dir, "O bann sahaba, o mo bann konpagnon, dapre zot, kisannla so iman pli etonan? Kisannla so iman li pli etonan?" Alor, bann sahaba reponn, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be bann farishta, bann anz." Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir, be bann anz, gramatin tanto, zot pe fer didar anwar ilahi, Allah subhanahu wa ta'ala. Si bann la zot iman pa pou etonan, be kisannla so iman pou etonan? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir non. Bann sahaba reponn, li dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be bann profet, bann rasoul." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, be gramatin tanto, Allah pe anvway wahi lor zot. Si bann la zot iman pa pou etonan, be kisannla so iman pou etonan? Li dir li non. Bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be nou, bann sahaba." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Gramatin tanto, zot avek mwa, mwa mo pe fer zot formasion, zot pe trouv pie pe fer mwa salam, zot pe trouv ros pe fer mwa salam, zot pe trouve ki mo pe fer fann lalinn a de, be si zot iman pa pou etonan, kisannla so iman pou etonan?" Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe poz bann la kestion. Bann la finn reponn trwa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir non. Bann la dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be oumem dir. Oumem dir, kisannla so iman pli etonan." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn ummat ki pou vini apre, san ki li finn get mwa, san ki li finn get mo bann modiza, mo bann mirak, zot pou amenn iman boukou lor mwa. Zot pou ena muhabbat boukou lor mwa. Li dir sa bann la, zot iman ki pli etonan. Vedir nou mousalman. Aster kestion leve. Ki kestion leve? Letan bann sahaba finn dir Rasoul, letan bann sahaba finn dir zot mem, oubien bann sahaba finn dir bann anz, eski nou, nou iman li pli etonan ki bann sahaba? Non. Eski nou, nou iman li pli etonan ki bann rasoul? Non. Eski nou, nou iman li pli etonan ki bann farishta? Non. Me kifer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa? Inn dir sa enn partikilie pou ankouraz ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parski sa lepok kot zot pou viv la, pou ena enn lepok de fitna. Vedir, ou'nn fer enn kiksoz, pa bon. Ou'nn fer enn lot kiksoz, pa bon. Ou'nn fer enn lot kiksoz, pa bon. Twa, to ande mousalman, twa, twa, to ande sunnat jamaat, twa, twa, to ande sa, twa, twa, to finn fer kouf, twa. Inn dir pou ena sa lepok la, dan sa lepok la ki mo bann ummat ki pou ena boukou muhabbat anver mwa, e letan zot pou ena sa kalite muhabbat la anver mwa, touzour zot pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, parski zot pou pran mo konsey, zot pou adopte sa dan zot lavi kotidien. Alor zot pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Lerla Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sit sa hadis mubaraka la, li dir kapav enn parti mo oummat pou aksepte bann foste ki ena, me antie mo oummat zame ou pou trouve ki inn aksepte enn foste ki ena. Par exanp, nou dir ki namaz, li enn masla ki pena sorti de la sa. Ou anvi, ou anvi, ou pa aksepte, ou pa aksepte, ou aksepte, ou pa aksepte, ou bizin fer li, li la. Me ena enn lezot bann masla ki nou dir li bann masla fourou, vedir bann masla segonder. Dan sa masla, seki farz la, pena diverzans ladan. Tou bann oulama, seki inn vini, pena diverzans ladan. Me sa masla ki fourou la, sa masla ki segonder la, alor ladan ena enn diverzans parmi bann oulama. Vedir, ena kat, par exanp, kat oulama, vedir nou, si nou anvi, nou aksepte sa enn la, pena okenn gouna, li bon. Si nou anvi, nou aksepte sa B la, deziem la, li bon. Nou anvi aksepte sa trwaziem la, li bon. Nou anvi aksepte sa katriem la, si li bon. Nou, nou swazire. Kifer? Parski sa bann masla segonder sa. Li pa bann masla kouma farz, kouma namaz, kouma zakat, kouma haj, li pa sa bann masla la, la. Li bann masla segonder e ladan ki ena diverzans. Par exanp, nou dir Hanafi pa fer rafa yadayn kouma fer namaz. Nou dir Maliki li fer, Shafi'i li fer. Alor, akoz sa ki nou pou tret bann la andeor Sunnat Jamaat la? Non. Parski sa, se bann masla segonder sa. Vedir, si zot anvi, zot fer li, si zot pa anvi, zot pa fer li, pena okenn gouna ladan. Li koumsa. Alor, nou ki nou finn fer, nou, bann selwi ki finn aste sa sertifika la, la, ki li finn fer la, li? Li, li vini, enn Shafi, enn Maliki, li vini, li fer rafa yadayn, li dir, non, demin to pa vinn dan masjid kot mwa, parski twa, to andeor mousalman, twa. Twa, to andeor Sunnat Jamaat, twa. Sa ki nou fer sa vini la. Vedir, anverite, li pa sa, li. Sa baz la, zot ena iman, zot fer li, wi, lor segonder ki zot ena diferans, e Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki sa diverzans la, se enn rahmat depi Allah subhanahu wa ta'ala sa. Si tou ti dan enn sel platform, kitfwa lezot kiksoz nou pa ti pou fer. E koumsa mem, ena plizier bann explikasion. Alor, nou ki nou finn fer la, nou, nou finn dir non, li pe fer rafa yadayn, vedir li pa Sunnat Jamaat sa, non. Li res Sunnat Jamaat. Par exanp, nou dir, nou pas par wasila bann wali Allah, nou demann dwa. Kifer nou pas par zot lintermedier, nou demann dwa, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn akoz zot enn pouvwar. Nou dir nou pas par so wasila, nou demann dwa. Me si enn dimoun, li, li vini demin, li dir ou ki mwa, li pa dir ou ki mo pa pou aksepte sa, non. Par exanp, mo dir, fer namaz. Zot pa finn fer li, zot gagn gouna. Me si mo dir zot, fer namaz, zot dir, non, mo pa pou fer, zot vinn kafir, zot fer koufr. Si ou pa finn fer li, ou gagn gouna, wi. Me si ou dir, non, mo pa pou fer, ou fer koufr la, ou vinn andeor mousalman la. Alor, si enn personn dir, ou dir li ki mwa, mo pas par wasila bann Allah subhanahu wa ta'ala so wali, dan niyat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akoz zot enn pouvwar. Aster si demin ou pa pas par wasila, vedir ou res Sunnat Jamaat la ou, ou res Ahlus Sunnah wal Jamaah la ou, me zis ou pa'nn fer li, e pena gouna ladan. Me si demin ou dir, non, mo pa aksepte sa wasila ou pas par bann wali Allah la, la, zafer pa bon. Kifer? Parski si ou pa fer li, ou gagn gouna, me si ou dir non, li pa existe, kouma azordi samem nou fer la. Nou pa okouran kiksoz sa haram sa bay. Nou pa okouran mem si li makrouh, li ki ete li, nou pa konn sa la. Nou, nou fatwa la nou. Me ki to ete pou donn sa fatwa la, la to? Ki to ete pou donn sa fatwa la, la? Ni to ena enn bagaz Koran, ni to ena enn bagaz hadis mubaraka, ni to ena enn bagaz pou sa din la, be kouma to le, kouma to le ki sa pep la pa pou tom dan presipis la? Parski to mem to pena sa bagaz la, be kouma to pe donn sa fatwa haram, sa koufr, sa andeor mousalman, sa andeor Ahlus Sunnah wal Jamaah? Mem isi, mem Moris, nou pe gagn sa mem problem. E sa problem la, so rasinn, se ki nou finn detase avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, akoz sa ki nou pe gagn sa problem la. Kifer nou pe gagn sa problem la? Kifer, kouma nou detase ki nou pe gagn sa problem la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Talabul ilm faridatun ala kulli muslim." Li farz lor sak enn mousalman pou aprann ledikasion din, pou fer so ibadat bien, pou fer so bann kiksoz, bann ibadat bien. Alor nou, ki nou finn fer, nou aprann otan, nou pe donn fatwa otan la. Vedir kiksoz ki nou pa'nn lir, nou pe donn fatwa, nou pa okouran de sa ilm la, la nou. Par exanp, demin, kapav arive kikenn inn poz mwa enn kestion, mo pa pe kapav reponn li toutswit. Li posib. Li posib. Par exanp, si enn personn, get Moris, isi, nou pa gagn sa problem la. Me dan bann pei arab, nou gagn sa problem la. Parski laba, pena tiyo delo ki pase dan sak dezer, sipa 100 met, ou pou gagn robine, pena sa. Ki ou pou gagne? Ou pou gagn pwi. Be aster si sa, dan sa pwi la, enn lisien mor. Eski nou gagn drwa fer wazou avek sa delo la? Eski nou gagn drwa fer rousal avek sa delo la? Ki nou bizin fer la, nou? Be parfwa, si kouma dir, enn masla koumsa etranz inn vini, li pa dan nou lavi kotidien. Li posib ki ou'nn poz mwa kestion la, mo pa kapav reponn ou toutswit. Kifer? Parski dan sa lintansion la, kapav mo al dir ou enn kiksoz ki pa existe. Ou pe konpran li? Parski kapav, mo kapav dir ou enn kiksoz ki pa existe, e sa Seytan so travay sa, pou met sa dan bann lespri bann dimoun, pou propaz fos ledikasion. Seytan so travay sa. Alor, ki mo fer la, mwa? Mo dir li, be ou kone, toutswit la, mo pa pou donn ou enn repons. Demin vinn zwenn mwa, oubien apre demin, sipa tel zour, tel ler, vinn zwenn mwa, mo pou donn ou sa repons la. La ki mo al fer? Mo al asize dan mo lakaz? Non. Mo al fer enn resers apropo sa lakestion ki li'nn donn mwa la. Parski laba, mo ti kapav donn li enn repons ninport ki. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, letan oumem ou dan dout, oubien oumem ou pa kone, ou pe reponn enn kestion, mem sa repons la, li bon, li haram, parski ou pena nide ladan la ou. Mem repons la, ou'nn reponn li, li bon la, me selman li haram, parski ou pena enn nide ladan la. Alor ki nou fer, nou al fer enn resers apropo sa. Ale, sa li koumsa, sa li koumsa, sa li koumsa, bizin fer sa, bizin fer sa, bizin fer sa. Lerla ou vini, ou explik dimoun la, la. Me pa dan tou masla. Bann masla konsernan namaz. Letan pe dimann ou sa, ou bizin konn reponn, ou bizin kapav reponn. Letan pe dimann ou zakat, ou bizin kapav reponn. Letan pe dimann ou bann masla seki inportan, ou kapav reponn. Par exanp, enn personn inn debout, li pe dir mwa, be, Imam Sab, mo fer namaz Esha, premie atahiyat, mo pa'nn asize, mo'nn finn fer trwaziem rakat, katriem rakat, e katriem rakat, letan mo'nn asize, mo'nn fer atahiyat, Daroud Ibrahim, mo'nn fer Allahummaghfirli, mo'nn fer salam. Eski namaz la valab, pa valab? Dir non, namaz la pa valab. Me si inn arive, enn dimoun inn poz mwa sa kestion la, mo dir, ou kone, be, mo bizin al verifie li enn kout. Be la ki nide vinn dan ou latet la. Li mem li pa sir dan so pwin, me li pe akonplir namaz, li pe debout kom imam, me si demin ariv li, sa ki pou arive la? Ou pe konpran? Alor, ki nou dir, bann masla seki baz. Nou bizin kone. Alor, parfwa, kouma nou dir, dan bann pei arab, pena, dan dezer, pena tiyo pase, sipa ki. Me si enn lisien, oubien enn zanimo, inn tom dan sa pwi la, ki nou bizin fer la? Ki nou bizin fer la? Nou tir delo, nou fer wazou? Non. Ou pou devid sa pwi la, ou pou replin delo, ou pou devid sa pwi la, delo la pou remonte. Delo la, pwi la pou res napak la mem. Tan ki ou pa tir sa zanimo la ladan, pwi la, kan mem ou met klorin, mem ou met delo, ou ale mem, mem ou devid li sek, ena sa zanimo ladan, ou remet delo pir, prop, li res napak mem la li, pwi la. Ou bizin tir sa zanimo la ladan. Lerla ou bizin pran seo avek lakord, ou tir, devid sa pwi la. Devide, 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 devide. Lerla, si ariv enn moman, par exanp, si nou dir ki pwi la li 5 met, par exanp, li 5 met, ou'nn tir delo, tir delo, tir delo, tir delo, inn vinn 50 santimet. Ou pe trouv dan sa delo la, pena ghalba, pena dominasion ladan. Ki bann kiksoz najasat, oubien pena dominasion ladan, lerla nou reazout delo, letan li vinn ora, delo la vinn pak. Me si lisien la res ladan, nou devid tou delo, nou remet delo, nou ale mem ladan. Pwi la pou nepli, zame li pou vinn pak. Koumsa mem, ena bann masla koumsa, apropo bann pwi. Oubien, nou gete Imam Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu, ena enn liv ki nou apel Nourul Ida. Alor, sa liv la, so sapit premie mem, premie sapit, li donn ou bann delo ki ou gagn drwa pirifie oumem, kom wazou, kom ghusl, pou pirifie ou. Ki delo ou kapav fer ghusl, wazou, e ki delo ou pa kapav fer. Par exanp, mo dir pie banann. Pie banann, si mo pran enn feray oubien enn kouto, mo pik li ladan, delo pou sorti. Oubien, kouma nou dir, pie lalwis, sipa pie lalwet, sipa ki pie, kouma ravina, li ete inpe koumsa. Si nou pik li ladan, delo pou sorti. Eski avek sa delo la nou gagn drwa fer wazou, ghusl? Non. Delo koko, eski nou gagn drwa fer ghusl? Non. Me ena bann kiksoz, li mutahhir, vedir li pir, li prop, nou kapav bwar li. Me ena delo, li pir li, nou kapav bwar li, me selman li makrouh pou nou fer wazou, ghusl avek sa. Alor, ena set kalite delo. Par exanp, delo lamer, delo larivier, delo lasours, lagrel, sa bann kiksoz la, li vini koumsa. Par exanp, nou dir ki lor nou lakaz ena enn basin. Sa basin delo la, li, par exanp, li mwins ki 10 par 10. Parfwa arive, enn djoz vinn dan nou, non, nou bizin netway, mont lor lakaz, netway basin, aster la, non. Me si nou pena wazou, nou met nou lame dan basin la, nou pe netwaye, oubien nou rant dan basin la, nou netwaye. Antie sa delo la inn fini vinn napak la. Napak kouma? Ou pou kapav bwar, ou pou kapav kwi manze, me selman ou pa pou kapav fer wazou, ou pa pou kapav fer ghusl. Parski li mwins ki 10 par 10. Me si samem, avan ou al netwaye, ou deza ena ghusl, ou'nn fer wazou. Mem ou rant dan ladan, ou netway li, delo la pa pou vinn napak, parski ou deza ena wazou la ou. Ou deza ena ghusl la ou. Me sa bann kiksoz baz sa. Bann kiksoz ki baz ki fer, parski apre nou pou servi sa delo la mem pou al fer nou ibadat la. Me si nou, nou pa kone, nou rant dan tank, nou pe netwaye anba lao, nou pe briye lamor anba, nou pe netwaye, apre nou les delo la plin. Oubien delo la deza plin, nou pe netwaye, nou zet delo la, sipa ki zafer nou fer, alor nou pe servi samem delo. Vedir nou ibadat si pa'nn finn konte la. Nou ibadat si pa'nn finn konte, par exanp, nou dir sa, par exanp, nou dir sa koumsa. Par exanp, li enn basin 10 par 10. Li mwins ki 10 par 10. Alor, sa basin la, mo ena ghusl, mo pena wazou, mwa. Mo ena ghusl, me mo pena wazou, mwa. Mo finn met mo lame ladan, otan, ziska kot mo pwagne. Ki pou arive? Letan mo tire koumsa, sa delo la inn fini vinn enn used water, inn fini vinn enn delo seki servi. Ou pou kapav bwar, ou pou kapav kwi manze, ou pou kapav lav lasiet, tou. Me selman wazou, ghusl, ou pa pou kapav fer avek sa, parski sa otan la, mo pa ti ena wazou, mwa, sa otan la, mo fini fer wazou la. Vedir, li fini vinn enn used water. Koumsa mem problem nou gagne, letan pe fer mayet. Letan pe fer mayet, nou pe donn ghusl. Alor, boukou vinn donn ghusl, me li pena wazou li. Li pe vinn donn ghusl mayet la, li pena wazou li. Lerla ki li fer? Be alor, ghusl mayet, letan ou pe donn enn ghusl mayet, ni ou bizin vid delo fre lor li, ni ou bizin vid delo so lor li. Ou bizin vid enn delo tied parski li resanti sa li. Ni ou bizin vir li brit, ni ou bizin tourn li brit, ou bizin fer li avek adab, avek respe. Alor, ena vini, pa'nn finn fer wazou, li pe vinn donn ghusl. Nou sof delo, nou met dan enn seo. Li ki'nn fer, li pran so malin li, li pran so ti ledwa, li touse, li pe tat delo li. Li pena ghusl li, be sa delo la, li fini vinn use la, bizin zete la. Inn fini use la, inn fini zete la. Zis so ledwa, sa bout seki inn tranpe la, sa so ghusl inn fini fer, vedir sa bout la, li ena wazou. Wazou, ou kapav fer enn ledwa, ou kapav fer de ledwa, ou kapav fer trwa ledwa, ou kapav fer kat ledwa, ou kapav fer sink ledwa, ou kapav fer ziska kot pwagne, ou kapav fer ziska enn lame osi. Alor, letan li, li vini met so ledwa dan sa seo la la. Seo la, li fini vinn enn used water la. Li pa pou kapav fer wazou, li pa pou kapav fer ghusl la. Parski li pa ti ena wazou. Me si samem li ti fer wazou, mem li ti met so lame ziska la, delo la ti pou pak la. Aster sa delo la la, seki li pa ti ena wazou, li met so ledwa ladan. Ki pou fer ar sa delo la aster? Par exanp, ena, nou bizin kat seo, kat seo, par exanp, nou bizin kat seo pou fer, ou sink seo, nou bizin pou fer ghusl. Alor, enn seo ladan, li fini met so ledwa. Li fini vinn use la. La, ou bizin met delo pir. Vedir, ou pran enn lot seo, ou vid trwa kar delo prop, enn kar sa delo ki'nn servi la. Vedir, trwa kar la, li pli boukou. Vedir, inn dominn li la. Lerla sa delo la vinn pak. Me sa, a kondision ki, par exanp, pena delo boukou, oubien a kondision ki sa delo la, ki pena ankor delo, li ena zis samem la, dan sa fason la. Me si ena sa delo la, ou met li dan enn kwin la ou, parski sa delo la inn fini servi sa. Me zordi, letan nou, nou pe fer sa, ou pe montre sa dimoun la bien la la, ki sa masala li koumsa, sa li koumsa, sa li koumsa, sa li koumsa. Li pou trouv sa etranz la li. Kifer? Parski zame li tande mem sa la li. Zame kikenn finn dir li isi la li. Me Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki finn kasiet bann explikasion ki finn mete dan liv, Allah subhanahu wa ta'ala so malediksion lor li. Kifer? Parski li'nn kasiet sa bann ilm la la. Ki azordi, letan nou trouv, mo trouve, mo santi sa, ki parfwa, letan ou explik sa kiksoz la, ena bann dimoun dir, "Be sa premie fwa mo pe tande la." Kifer? Parski zame kikenn inn finn dir li sa. Be tou sa bann ane ki ti ena, ti existe masjid la la, be ki nou finn fer, ki nou'nn aprann la nou? Ki nou'nn aprann la nou? Me samem parfwa, kouma ou dir, ou'nn vinn gran lennmi la, hein? Ou'nn vinn enn gran lennmi la, kifer? Parski ou pe devwal seki vre la. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, tou letan kot pou ena vre, ki pou ena bann fouter dezord toutotour. Parski letan yer nou ti pe aprann sa hadis mubaraka, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti al Lasiri avek so tata Abu Talib. Letan sa savan kretien la, li dir, "O Abu Talib, ki mo pe remark bann sign ki dan mo liv finn ekrir, me mo pe trouv sa dan sa zanfan la." Aster Abu Talib, li dir, "Be, o savan, be kifer ou pe dir mwa sa?" Li dir, "Parski dan mo liv finn mansione ki sa Rasoul la, sa profet la, li pou ena boukou lennmi la." E pa zis dan so liv sa. Dan nou liv si, dan hadis mubaraka, finn dir sa. Par exanp, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe explik apropo din al-Islam, konbien kafir ti mekontan. Konbien kafir finn lev lame lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Eski Nabi Karim sallam ti pe donn fos informasion? Non. Ti pe donn bann parol vre, din al-Islam. Me zot pa kontan. Akoz samem ki bann gran, gran savan zot dir din al-Islam, semin ihdina sirat al-mustaqim, li absoliman parey kouma enn semin ki ena pikan. Alor, ou bizin konn zwe, ou bizin konn marse lor sa pikan la pou pa pike. Alor, azordi, sitiasion la inn vire net. Vedir, dimoman ki mo'nn finn met sa prev la la, la, li pou dir, "Eh, sa, li andeor Sunnat Jamaat, oubien li pe fer sa pou kre lager." Non. Pe dir sa pou dimoun aprann, parski kan ou ti la dan ou tour, ou pa'nn finn fer nanye, ou. Kouma ou ti la dan ou tour, ou pa'nn finn gagn lokazion mem al prepar enn kiksoz pou mousalman aprann. Pa'nn existe sa. Par exanp, nou dir ki, par exanp, mwa, mo pe fer imamat isi. Li dan mo responsabilite pou edik sa bann mousalli la. Li dan mwa mo responsabilite, si zot pe fer enn kiksoz erer, mo koriz zot. Me si mo vini, mo fer mo 5 ler namaz, mo toutswit flak kouma namaz fini, mo ale, lot, pa fer klas, pa fer nanye, pa fer not. Me mousalli la ki pou aprann la li? Parski sa mousalli la, li, letan li pe vinn Jouma pou aprann. Li pa pe vinn Jouma pou aprann li. Si par exanp, 1h15 namaz dibout, li pou vinn 1h14 la li. Li pa pou tann kozri la li. Li pa pou aprann ledikasion la li. Par exanp, namaz 1h15. Li kapav vinn mwin 15, me selman li inn apiye, inn dormi la li. Li pa pe aprann nanye la li. Me apar sa, ou fer enn zefor pou montre sa, e zot si zot vinn aprann. Sa, so ajar pou rezerve zour de Yawmul Qiyamah, san dout. Me aster, si mwa, mo vini, mo dir, mo fer mo 5 ler namaz, mo pe rant mo lakaz, mwa. Mo pa pran okenn responsabilite, zour Kiyamat, mwa ki ena pou reponn pou sa. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala inn donn farishta lord, li dir, "O farishta, be al detrir enn lavil. Al detrir enn lavil." Letan sa farishta la inn vini, inn get bann dan lavil la, li trouv dan lavil la ki ena bann kiksoz mal pe fer. Me dan sa mem lavil, ena enn dimoun ki ena konesans extraordiner. Li lir Koran, li fer tasbih, li fer zikr, li fer tahajjud, li fer namaz, li fer tou. Li ena konesans la, li. Me selman kiksoz ki pe traverse devan li, li pena mem enn sign de mekontantman dan so vizaz. Farishta la inn trouv sa la, li. Alor li retourn kot Allah. Li dir, "O Allah, be ou'nn donn mwa lord pou detrir sa lavil la. Me dan sa mem lavil, ena enn gran personn ki konn Koran, li konn ledikasion, li konn sa, li konn lot, li fer sa, li fer lot." Allah dir, "Al detrir so lakaz mem avan." Kifer? Li kone ki sa bann kiksoz la mal pe traverse. Li pena mem enn sign de mekontantman dan so figir. Me azordi, letan pe dir sa vre la la, bizin salir sa personn ki li pe dir sa laverite la, bizin salir li la, li. Bizin salir so labiyman, li bizin salir so imaz la, li. Me salir komie ou anvi, parski ena sa dan ou disan, toutlong ou lavi ou pou al koumsa mem, parey kouma bann mounafik dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so lepok. Ziska zordi si ena, e ziska Kiyamat si pou ena. Vedir, letan li pou vinn devan ou la, li vinn devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, "Wi, mo aksepte tou. Ya Rasulallah sallam, mo fer sa, mo fer sa, mo fer sa, mo fer sa, mo fer sa." Me alor, ledo, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer bann kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn kontradir. Alor, devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn langaz, e par deryer ledo Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li enn lot langaz. Alor, pou mwa, mo pa vinn parmi sa bann dimoun kot Allah subhanahu wa ta'ala pou avoy malediksion, alor akonplir responsabilite kouma bizin, alor parfwa sakrifie bann prop plezir, explik bann, montre bann dimoun din al-Islam. Par exanp, mo dir, si mwa, parfwa, mo donn bann personn leson, zot dimann mwa enn kiksoz, mo donn zot referans, mo donn sa, mo donn lot, mo donn lot. Me si mo pa done, eski kikenn pou kapav dir mwa kiksoz? Personn pa pou kapav dir mwa kiksoz. Kifer? Mo pa anvi done. Me seki mo pe kasiet la la, li pou rezis la mem la li. Kouma mo partaze, Allah pou donn ou plis. Vedir nou osi, letan nou aprann enn masla, enn kiksoz din, ou aprann li, aprann li bien, e letan ou pe partaz li si, pa met masala ladan, partaz li bien, kouma so dorizinn, e tan ki sa ilm la pe partaze, pe ale mem, demin ou dan kabar, ou pe gagn sawab la, ou san traka la, ou. Me si enn din ki ou kone sa, li pa bon, me selman ou pe ankouraz, ou pe fer parti avek li. Par exanp, nou dir, nou pran enn zafer dan nou masjid isi. Par exanp, nou dir ki parfwa arive ki enn manm, li pe fer enn kiksoz mal. Alor nou koz ar li, dir li sa kiksoz ki to pe fer la, li pa bon. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn ansegn koumsa, li fer koumsa, li fer koumsa, li fer koumsa. Finn averti li. Ki nou devwar la, nou? Pran an konsiderasion, parski Rasoul finn defann sa. Me si mwa, mo fer parti avek li, ki ariv mwa la? Mem azab kouma li, li pe gagne, ou osi ou gagn parey la. Kapav, ou gagn plis ki li la, parski ou kone sa kiksoz la pa bon, me selman mem sa ou pe soutenir li la, ou pou gagne sa la, ou pou peye sa la, ou. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, ni bann kiksoz, si ou finn fer sa bann kiksoz la, fer ditor, ou bann prop ibadat, seki pou ena, pou zet sa dan ou figir. Li pa pou valab. Li dir, ou namaz kouma ou finn fer pou pran, frot sa dan ou figir. li pa pou valab. Bann ibadat seki ou finn fer pou fret sa dan ou figir, li pa pou valab. Kifer? Parski ou pe fer parti avek enn dimoun ki seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn defann. Vedir si enn dimoun pe mal fer enn kiksoz, ou dir li bien ki sa kiksoz la seki ou pe fer, li pa bon. Si li kontigne, ou kit li tousel ou, demaye avek li. Me si ou fer form parti avek li, vedir zour kiyamat ousi ou ena pou reponn pou sa. E zour kiyamat, ou kone ki pou dir? Pa mwa sa, li sa. Pa mwa sa, li sa. Kouma azordi inn arive lasitiasion. Kouma kone sitiasion kritik, bizin al tribinal, bizin al isi. Non, pa mwa ki ti fer sa, li sa. Pa mwa sa, li sa. Me zour de Yawmul Qiyama, pa pou gagn letan dir mwa sa, li sa. Pa pou gagn letan sa. Pou trap toulede, parski pou ena record kot ou la. Sak amal ki nou fer, mem dimoun pa pe trouv nou, Allah pe trouv nou. Mem dimoun pa pe trouv nou, ena de farishta ki pe note la. Sa liv la pou prezant sa devan ou, zour de Yawmul Qiyama. Vedir tou bann kiksoz ki ou finn fer pou mansione ladan. E sa, nou computer kapav gagn viris, tou inn format. Ladan non. Ladan ou pou pran bros, ou pou frote isi, li pou ekrir mem la li. Be alor nou mousalman bizin et vizilan. Vedir pa bizin les nou divalge adrwat, agos. Vedir si Rasoul finn dir sa, to pe defann sa, alor nou avek twa. Me si Rasoul finn defann sa, twa to pe al avek enn lot dimoun pou kont seki Rasoul finn dir, alor nou nepli avek twa. Sa akida bann sahaba. Sa akida la, linn transmet avek bann tabiin, linn transmet avek bann taba'u tabiin, linn transmet, transmet ziska inn ariv kot nou. Me dan lepok Rasoul si ti ena sa bann mounafik la. Dan lepok sahaba si ti ena sa bann mounafik la. Dan lepok, dan bann tabiin, bann taba'u tabiin, dan nou lepok si li vinn pli pir ankor. Ziska kiyamat li pou ale mem koumsa. Parski seytan ki, par exanp, seytan, li servi ayat Koran pou egar bann dimoun. Nou kapav dir, be seytan kouma? Seytan li ti alim, li ti ena konesans. Li servi sa Koran la pou met dout dan ou latet. Par exanp, letan nou fer wazou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parfwa kapav ariv ou, ou pou fer wazou, ou fini fer wazou, finn lav lame, finn lav labous, finn lav nene, finn lav figir, ou pe lav ou koud, enn lespri vinn dan ou latet, enn dout vinn dan ou latet, e mo krwar figir mo pa'nn lave. Oubien kapav labous mo pa'nn finn lave. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa enn seytan ki apel Malwan sa. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou kiksoz, linn donn enn remed, kouma nou kapav dir, oubien linn donn, linn fer enn sekirite, li dir ki letan to pe fer wazou, fer wazou avek konsantrasion, pou ki dan namaz to gagn enn konsantrasion. Si dan wazou pena konsantrasion, dan namaz si pa pou ena konsantrasion. Vedir, azordi, la nou pe fer wazou, we, to madam bien, zanfan tou bien, we, we, mo ti al travay taler la. Sa inn arive la. Me letan pou ariv sa sitiasion la, letan, ler ou pou trouve, letan pe fer namaz. Enn dimoun pe dir li, koste, koste. Li dan namaz ali, pe koste touzour. Li dan namaz ali, pe get lezar dan flapon. Li dan namaz ali, pe get adrwat, li pe get agos. Kifer? Parski wazou la mem pa'nn finn fer avek konsantrasion. Alor, mousalman, li sa kalite mousalman la, seki Rasoul finn dir, li aksepte, e seki Rasoul inn dir, li met enn kote. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik e amal pou met an pratik lor parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lor parol Allah subhanahu wa ta'ala, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou hidayat pou mars dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li protez nou kont sa bann fitna la, li fer nou iman vinn pli solid, e par sa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li evit sa bann difikilte la devan nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salat salam.